Meie päevakorra 11. punkt on Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi põhimäärus ja ettekandeks on taas sõna abilinnapeal Tiia Teppanil. Palun. Tere jälle. Käesolega toon teie ette alates 1. septembrist tegutsema hakkava uue gümnaasiumi Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi põhimääruse. Ja määrus on kehtestatakse põhikooli ja gümnaasiumiseaduse paragraf 66 lõike 2 ja Tartu linna põhimääruse paragraf 47 lõike 1 alusel ja arvestades ka põhikooli ja gümnaasiumiseaduses vastavaid punkte. Kõigepealt meie uue gümnaasiumi nimeks on siis otsustatud panna Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasium. Teada olevalt siin oli meil päris korralik konkurss nime valimine ja komissioni poolt valitud nimi Tartu Kristjan Jaagu gümnaasium ei olnud õpilaste hulgas nii populaarne ja nad otsustasid seista selle eest, et selle kooli nimi saaks ikkagi ka perekonna nimega Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi näol ja käesolevas määruses me siis kinnitamegi, et see nimi võiks selline olla. Kool asub Tartus Kivilinna gümnaasiumi õppehoones, mis asub aadressil siis Kaunase puieste 70, mis edaspidi jääb siis puhtaks gümnaasiumiks. Selles põhimääruses on ära toodud kooli tegevuse eesmärgid, kooli ülesanded, loomulikult ka kooli juhtimise struktuur ja meetodid, kooli direktori ülesanded on üles loetletud ja kooli elu korraldamiseks loodud organid. Eraldi on ka välja toodud esimese õpilase esinduse valimine ja siin vesteldes koolidirektoriga on tegu ju kolme erineva koolibaasil loodava gümnaasiumiga, siis on koostöös õpilastega saadud kokkuleppe, et esimese õpilase esindusse kuulub 24 liiget ja need liikved on määratud kõikide liituvate kolme kooli klassikomplektid ja G1, G2, G3 poolt, et oleks võrdne esindatusse õpilas esinduses. Ja õpilas esinduse valimise järgselt hakkab siis õpilas esindus tegutsema oma põhimääruse järgi ja selle eelnõu kinnitab siis direktor ja võib ka abiks olla selle põhimääruse koostamisel õpilas esindusele. Kooli juhtkonnaks on direktori poolt määratud inimesed ja see jääb kooli direktori otsustuspädevusse. Koolil on ka arendusnõukogu, on üldiselt siis kooli kontseptsiooni, õppekasvatustegevuse kavandamine, korraldamine, analüüsimine. Kooli õppekava on loomulikult gümnaasiumi riikliku õppekava alusel koostatud õppekava ja seda kehtestab, muudab ja tunnistab kehtetuks kooli direktor oma käskirjaga. Ja koolis on oma korraldamise, õppetöö korraldamise alused, on korraldatud siis õppeaastate kaupa ja õppeaasta koosneb õppeperioodidest, kooli vaheaegadest, ja õppeperioodidel on õppe korraldatud õppepäevadena. Siin on ka toodud õppetunni arvestuslik pikkus, mis on 45 minutit. Tõesti, siin tuleb rõhutada sõna arvestuslik pikkus, mis on õppekava täitmise ja tunnikoormuse andmise aluseks, aga loomulikult ka võib jagada osadeks, on ka loengud, on individuaaltunnid, konsultatsioonid, õppekäigud, aga need taandatakse lõpuks ikkagi õppekava täitmise arvestuse nõuded silmas pidades 45 minutisteks osadeks. Ja kooli kodukord on kõik punktid siin määruses välja toodud ja ka õppekava väline huvitegevus, mida korraldatakse siis ringidena, stuudiotena ja selle regulatsioonid määrab direktor. Kooli vanemate õigused, koostöö kooli vanemate vahel, kooli töötajate õigused ja peame ütlema, et need põhimäärused on meil suhteliselt sarnased kõikides teistes koolides.
Ja eraldi siin lõpsätetes ongi välja toodud esimese õpilasesinduse valimise punktid, kuna ta on kolme kooli baasil loodav gümnaasium. Ja käesolega palun teie luba põhimäärus heaks kiita, et me saame taotleda Haridusteadusministeeriumist sellele uuele koolile koolitusluba. Aitäh! Aitäh! Palun, kas ettekandjale on küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh ettekandjale! Kaasettekandeks on sõna Hariduskomisjoni esimehel Toomas Jürgensteinil. Palun! Aitäh taas, hea esimees, head kolleegid! Hariduskomisjonis arutasime Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi põhimäärust. Oli üsna palju küsimusi nii õpilasesinduse valimise kohta kui ka mõningate muude põhimääruses sisaldavate nüansside kohta, aga saime vastused ja poolt olid kõik komisjoni liikmed, et selline põhimäärus see võiksime volikogule esitada. Aitäh! Aitäh, palun, kas kaasettekandjal on küsimusi? Kolleeg Jüri Kõre, palun! Lugupeetud kolleeg, mul on selle tulevase kooliga isiklik suhe, sellest ühe kooli eellases Kivilinna gümnaasiumis on minu kolm last käinud ja saanud hea hariduse ja ma tahaks, et sellel uuel koolil läheks ka hästi. Kui ma nüüd vaatan seda dokumenti, siis mulle tundub see väga formalistlik, et miks mulle nii tundub, et kui me vaatame neid kooli ülesandeid, mis on siin alguses paragraaf 11 kirja pandud, siis on kõigepealt muidugi üldkeskhariduse andmine, eks ole, ja igasugused toredad asjad edasi, loov isiksus ja kodaniku oskused ja nii edasi, mis on kõik kindlasti vajalikud ja milleks me seda munitsipaalhariduse reformi siin ka teeme. Aga kui me vaatame nüüd tagantpoolt ühte peatükki, mis on siis 7. peatükk koolitöötajad, mida erinevad subjektid seal koolis peavad tegema, siis õpetajate kohustuseks on ainult õppekava järgimine. Edasi tuleb tugispetsialistid. Nende kohustuseks on ka toetada siis õpilasi õppekava täitmisel. Ja siis tulevad kooli muud töötajad, kes teevad siis kõik ülejäänud ära, kasvatavad kodanike ja nii edasi. Et kas see pole nagu siukene formalism, minu arust just õpetaja on see, kes peab olema see, kes neid kodanike kasvatab ja nii edasi. Aitäh. Ja mul jäi kõigepealt natuke kõrvuse esimene märkus üldhariduse andmisest. Ülo Vooglaid oleks kohe esimese asjana öelnud, et hariduse andmine on midagi niisugust, mis on võimatu. Ja eks mida ma tegin selle põhimäärusega? Ma tunnistan, minu juriidiline kirjaoskus ei ole väga kõrge. Ja kuna tegemist on samamoodi puhta gümnaasiumiga, siis ma võtsin kõrvale oma kooli Hugo Treffneri gümnaasiumi põhimääruse ja niimoodi paralleelselt lugesin nad läbi. Olid mõned kohad, mis natuke küsimuse tekitasid. Nüüd samas need kaks põhimäärust nagu jooksid väga kenasti kokku. Ja noh, võib-olla on tegemist natuke niisuguse formalistliku lähenemisega, ma ei oska öelda. Kõik ju tõesti põhimäärusesse kirjutada ei saa. Ja samas mulle tundus nende kahe põhimääruse kooskõla, et oma kooli patrioodina ma nagu võin kinnitada, et Hugo Treffneri gümnaasiumi põhimääruse alusel saab teha väga head kooli ja analoogia alusel ma kinnitaks ka sama Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi kohta. Aitäh! Palun, kas on veel küsimusi? Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh kaasettekandjale! Sõnavõtusoove ei ole, kas on repliigisoove? Kolleeg Jüri Kinter, repliik.
on palutud, et ma alati ka teataks, siis ma ütlen, et repliigi tõesti, et ma selle põhimääruse poolt hääletada ei saa, kuna siin on ikkagi palju asju veel annaks teha. Ja muidugi on selge, et on võimalik ka sellise põhimääruse kiuste hästi töötada, ma üldse seda ei välista, aga lihtsalt küsimus on, et kui vaidluseks läheb, siis võib juhtuda nii, et meil on siin midagi teistmoodi kirjas ja siis tekib see probleem. Aga ma olen nõus, et on võimalik ka töötada hästi sellise põhimääruse kiuste. Aitäh. Palun, kas on veel repliike? Lõpsõna kaas ettekandjale. Sain ma nii aru. Palun, Toomas Jürgenstein, repliik. Jah, ma tegelikult tahtsin siin Jüri Kinterile natuke kaasa kiita või teda tunnustada, et veel kord niisuguste dokumentide koostamine nendele inimestele, kes juriidikas päris kodus ei ole ja nende lugemine ei ole sugugi lihtne. Ja need kirjad, kus on loetud niisuguse juristi pilguga ja on välja toodud üht, teist, kolmandat ja neljandat. Ja kui sealt linnavalitsuse jurist omakorda vastab, siis need, kes seal kõrval on, need tegelikult saavad hulga targemaks. Nii et aitäh. Aitäh. Palun, kas on veel repliigisoove? Repliigid on ammendunud. Parandusettepanekuid ei ole. Kas on lõpsõna vajadust? Lõpsõna vajadust ei ole ja panen määruse hääletusele. Kes on määruse vastutuse poolt, palun hääletada. Poolt 31, palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääl ei ole, oleme määruse üksmeelselt vastu võtnud.